Tuir governu nia haree, media officer no protokolu balun durante ne'e seidauk halo servisu tuir sira-nia papél loloos. Tanba ne'e Sentru Formasaun Téknika no Komunikasaun fasilita formasaun ida-ne'e hodi mellora formadu sira-nia servisu. Sira bele hetan koñesimentu teoria di'ak liután, oinsá nia papél, nia funsaun hanesan protokolu, no mós hanesan media officer. Tanba dala barak ita hotu akompaña membru governu ida bainhira ko'alia, dala barak ko'alia dadus ladún iha, dala barak ko'alia maibé ne'e hanesan karik ko'alia dala ba liafuan karik, karik hanesan ne'e, karik hanesan ne'ebá. Ida-ne'e papél media officer ka relações públicas atu prepara. Prepara dadus atu bainhira membru governu ida ko'alia ne'e, nia presiza iha dadus. I dadus ne'e sé mak prepara, ne'e media officer ka relasaun públika ne'ebé iha ministériu ne'e. Tanba ne'e maka objetivu formasaun ne'e atu bele haklean liután, fó formasaun kona-ba papél media officer sira, no mós protokolu sira. Expedito Dias Ximenes husu ba formadu sira atu aproveita formasaun ida-ne'e hodi hadi'a sira-nia dezempeñu. Ida-ne'e la'ós protokolu ka media officer mak impede atu labele ko'alia. Maibé ida-idak iha nia regra. Hanesan ohin ha'u mós ko'alia katak protokolu nia servisu oinsá nia lori nia membru governu ne'e ba iha programa ida ne'ebé membru governu ne'e sei tuir. I com certeza ida-idak tuir étika ne'ebé protokolu ne'e hatene. Com certeza protokolu nia primeiru iha nia aprezentasaun ne'ebé di'ak, hatais ne'ebé di'ak, i uza téknika ne'ebé étika ne'ebé di'ak, bainhira halo komunikasaun ho entidade seluk, ho média, nune'e mós media officer. Bainhira, ha'u mós ohin husu katak bainhira media officer ida karik nia membru governu tanba iha ajenda seluk labele ko'alia ho média, ne'e media officer nia obrigasaun atu esplika ba média katak agora ha'u-nia ministru ka ha'u-nia vise-ministru ka ha'u-nia sekretáriu Estadu agora labele ko'alia lai tanba iha ajenda seluk. I com certeza, tuir étika jornalizmu nian, bainhira media officer hatete hanesan ne'e ba jornalista ida, jornalista mós tenke respeita. Ida-idak ho nia tempu. Formasaun ne'e ho nia durasaun oras 40, no formadu sira hamutuk 46, mane 33 no feto 12. David de Araújo, Agostinho da Costa, GMN.